Nyoko bikanta mempuli bimpikimun bedawa mengama ngese ni gwada kanu ai ndo ngoi olwaje hano wira gwe muno tingwenda rugai rango rukubi na hana wira gwire olwaje kurungi amana kwa no isamela nyoka kanye tingwenda rukumbali excuse me ena kurwaje nini ena ndeta kwa kurungi ama tingo nyombera na Tiana, habe kachigambiri. Tikisona kuhuri. Mzuzu. Tande zona. Ona kusocha kerukimu. Betiga manye. Nuko voja vati. Nuko voja vati. Ege mkono. Una mesa galo. No kila kile naksa. Una mesa. Mam, baba izile. Osa izile? Yeah. Baba. Baba we manayo. Oh, aboli wange. Gaya amor. Aboli kana rugai. Aboli. Kana kusiba yoti. Aboli nimpura nyana chwekere. Aboli. Nifa. Obwe kina mulime futi zinga. Omusaija ati atugamba kulime kina futi 30. Emitwaro egi 5. Futi 30. Mitwaro egi. Nyina mugamba zona nko kwarazimba aboli ninzire. Kanzara. Kadi aboli kani okunyahura sente za. Ati akatusaswire. Hanyuma aboli. Na siba kurungi aboli wange oliyote. Yebale. Ujo nipore njara aboli. Enzara? Nipore njara. Akanyuzi. Abana tumwine kachai. Oliyote kichwa wange. Nikalamu. Itoikana hano wewe mwana wangu. Kana wana koyira guizi. Ona mwana koyira guizi. Ona sove misiki akuzira. Una done bisabu. Aboli nayo ugo mwana umugonza mbana bona nibo waroro kuno nyesabu. Mugonza kuonu mwana.
mwana wangu ugo mugonza aralikara kulonga hanyuma abole tochomera kagiye cyam sana ndatsumba kinyombe yenye naki abole kabaye ngiro rayiya ko mukazi abole nyiya ko mukazi buli kamukona mukamunuka rolerire nyo abole nanye mbayini manya kilo kino musejja na pasente zange eja kungambira wikiye ku ngule kisura ngule sukali ntaye buli kamukona kakwetagisibwa aboli nanye kutindyamire bugyoka aboli tinyikara hansi nguma ninkora Yato nyobu mbizi wahira gamsi nyo boju kama kun tata joyi tata mama hey mulete baba wanyu amaze kanite yekererezayo mana natatu mwesengereza ndaka mugenzi wawe kagambe ko mugenzi wato ku aboli check my two Kemsa nimbaza ni ono chulero. Hati no nyokweke nyondi byokuli. Umusaita no baza nawo ta. Ukatwa hiye basaja kukula. Munjo yange yankupangisa boli no chomero. Kana hata batuli mumpangisa dot. Kandi giriyem. Ngigyo giri. Ngigyo mpangisa ngigyo ogipesa lirent. Nsuche gina yo pangisisi. Mubatu baba mumatu zikona kwara sere munu mutotora ndikwara se kupangisa. Nakasaiti. Musangira nazana ninyeta ize unanga baje nangu Vivian betu na tungire tie kainenge somanya ndo kumata ende kwa hali hali ndora hone iragwire muno singwa nayo ni mfona ni mfona ku bambira kufai ba imani zikani ya kufai nangu bujime kumtaka kule nangu ngo ine tie niyo kamutuletera nangu betu notuma takumanya mbeta kumanya mulimo go takumanya kyamulese betu mami akeza kabitanga mami akagambo kyo kumkwata kubi bo chai bani josi wana han josi ngora han which sister nangu iki mwana sisi kintu kintu reka akore mbere muntu niye mirimo yitwamuri betu nangu atinsi kwate mpora oma sam anti ine cheju ni cheine ine cheju tugoroke vya mama mukade betu chamane jagiyo bagambi nijo agambira ndakuja nyencha nyumtira ngamaze kuja nyencha tangambira bwire kuba niyo bamunywani we niyo mukade tintesa nawe umuterera ro kwansara na mama wa kiki bulanda kikasa kana ikara na njuma nyonde malaya wiki na wiki ati nyontese buri akasanga na kisiki kange yakajumira kimukande kati kuruga nkaro mama we kwikani mweta big bro mami anti ino msupportinga ukwito kwana hiyo inakaa wamanya kali nkane hiyo kajungu ama sisi toka mani hiyo de onu kagenda kumsaka kugenda university utachama kuru akeja na akojo kalema kojo kawe akojo kalema na ikaguza kana kalema kantuke ntenda no kumugendera uwo gumulema kabade santi bazero nyo unomulema timu mama nangwa ne agara kalema kakaine skoti cha black mazima ni utakuswanda banzo turwe hati no kufera kuja kalema kwe Vivian banzo nyo nyine gai wange murungi wa kavi mtu kimanya even bete wala kuna unabazi batakumanya bro ni kwa bati no sakuntwara ka bro no bamuchi no yenda kumulora no sakuntwara yo okuba bundo kwa malawa bukulukulu ndakora atinyo ninyo abojo mwe baleyo twiza kika mtamvusire tukabora mwana buli mwije ni mirimo ni azania tubora bora nizamu hemwe bintu balizayo maje bale boy mwana hapa ni mwana takuiza uyo wingi bole ni ndoko kama mti asoma ati niwe
ndio mwana tukagaruka hano ije ya graduation ya mwana wawe niko gwale murundo go kumalira kujana nyogwire bwingi kandi iyo tamirimo yawe ito niko tuyire nyoni njuka nyoni nchaso mimi mukamana ito tukamane yosani tukafuna nemere buno bwingi mwana bro mbere magambini aromenya kugenda u Kampala aro ibintu byo so gena mkomo anga stio ku ano no mbozo mwana iyo long time no see now you are grown kije kiro banzekara tubaziye ubumezi burungi kwebuza sistoliyo I'm fine, how are you? I am okay. Kotandikire kukura ana yo kuzira hano sizo ni museja mwana sizo business nyingi zo nkuraninga bro Tubaziye Maze tugende kalamantu ngambire bitavu kambire bita. story kikwebuza ikanda kumara nsoma wijiko tuine kukora senior 6 kanyo dadi akachupushinga next year ubunda mara senior 6 mvaka ningenda heyo Nogaruka yewe no gena kutandika diwe byo yogena kutandika kusoma. nyo wenyine yo Wednesday nyine yo sabu mali Nyoya ntandika na bitano disia. hakiri yowe betu mwana Tujamambire mami aliata muka sister alikurungi mami alikurungi banze kare banze kare mu ndeseze mu imbera ikinororote ikiaro warugere isomero nangwe cyaro kutwara kurungi ya abokuba no abokuba nyine ibintu byenkuraninga bya business bya dadi baturekire ya tuno kubitwara tukabirwaninga kurungi omunyo naye kafuna mwaka business azunu baitu ukubuli bankozesaga baitu asani nyekozesa nyenga nokora mulimo kisazeni sazeni ni nanka ni nyina ka boutique nyina ka boutique sani nyekozesa nyenga bambe mukadi akagenda aheru kusigireka asa zunu walitenda tool board oya mpule asa zunu ndi hapo mwa baitu sani ndo muri kurungi abakwa muri basato Guys, I have an idea. Yes bro. Mana tugendemo out. Kambe na kubatwaramo out ngo budeka butito buti. That's perfect, taking chikora Sister tujya. Nambo kura no yenda. Just nyo mugamba umukora ni Iwe niba buko yito nyo bwire bona nzunga ni imana mbenge ndi ngambya nambo kwenda nunkutwala. Nabanywani babo kunywena ndamwe nabanywani banje. Buri muntu angambi nambe mukwenda kugenda then tugende. Nyo bano basareo because Big bro Vicky. Baitu omukozi banje omukozi Sam izahano bataka tukumanya mirimo yawe. Panai. Motoka neyera. motoka Ojogezi. Njogezi kazi. Kantu sangere hobora funi kochori. No. Nakutuvuka. Nakutuvuka. Bitu sister novuka. No. Noja kutuvuka krokini. Sister wangu tasoko. Reka tuvuge reka nawe kina tuvuge. Even me went to driving school first way to drive. Don't worry. Nango ija kutuvuga sister. Ija kutuvuga kalinka bro. Okay, nyamba jimbo mchale kama jengene mpindremu. Tugende. Ntugia tumukampi. Big bro. Bro, ono nuwe maiki. Nkani bagambira ikinyo na mani. No na bwina status yawe. Ni maiki unaka mnyani wange. Baba wa kawa kale nambe tukatuli Kampala kumtusomera. Beda tugenda nka. Mbaga musera akafa karungi nambe mukweura ni mwendo. oka tugenda hali ananka There is my mommy's hotel. Tugenda hotel ya mami. Ya mami wa. Ya nkoto tukwenda kuno bwe 12 kunywa mitwale 2 ngunywe na mazira ibale wire. Tugenda to my mommy's hotel anyika. hotel ya yenikanye ikaniwe Tugenda nyine Ogoja kuzana. let's go to Nyika because it's a big hotel. Oja kuimbira. We have Banje gendo role ku motoko no mojo banje giro kurungi. Urugendo kujwa rojwa hii. Abukwa mpono misiko mojo na gamu toka jogizo banje kichikinge kulu. Bro. Muhingariza abantu kamo. Semusaba oyino kwikiriza. Yesu asimu. Leka tebeza mu kigambo ekibabeni betaga kutebeza. Ndija kisanga mu mfumo esura
ibiri urukaro kubanza. Amen. Enfume sura ibiri urukaro kubanza egambe ati mwana wange obulikiriza ebigambo byange noyahura uwawe nuko otegere okutu kwawe amagezi. Yesu asimu muranganyira mbambi amaiso katika kuweza kurungi ni miaka nayegeze nesigo bukuru bwa bwamani leka kana so kufuna muntu wadi no twatara bibliya no tusomera mukama nakumukisa mukama ruhanga wawe alikunyumiza haiguru okera amahanga kuona warawaga omgisa ombuga kandi orayewaga omgisa ommisiri ebyana ebyo mubiri gwawe berayewaga omgisa ebyana bitaka yawe nebyana ebyensoro nebyana ebyensoro yawe abati onaba mugenzi wawe abati tokwetaga mugenzi wawe arugeyave kurundi. Yesu asimu. Amina. Abati nokondereza mutawe wawe ngwamukuba huwe inekyakozere kandi agira orutamu. Abisemo turasaba twino kwikiriza tukayangu mitima yaitu munu mukama ija kukoleka kukolaki kwetaga mutara yoha ya Yesu. So nobora simba kanila. Sabahamu mukama na kumkiso kwa amani rohangi sito rohango mwana rohango moya rukwera ntukusima musaha yomwendeno ayi mukama wasora kutichiyaho mukama tikabiri magezi gaitu kabana babantu biyogondeze tubo mukikaro kyo kandi mukama nyongero kwimichi abirwana zana bawe ubahire mu mugisa ubafola basaiza bamana bakaja bamani byone barakora mukama wange bibi amani mukama stani atasete sarma isogabo mukama tukibaranganize kiro cyati buri manu gona mabi agumwirima mukama tukabundaza sibigire byao leka kaire kana mukama buri omu mukwateho musonga yako kwezera nakusera mukama ruisera na sasa mukama musumuri ruisera na teru omuto mukama oramukiza mukama ruisera na sabo mulimo mukama oragumuha ikiriza tato mukaire kana tugenda genda mukigamba iki mukama wange deka buliomo arugahana amazero kusumururwa buliomo agaruke n'abazahi baraliyawo tata ninkusima abo kuboli mukuru kandi amazero gukora ibali ali bisiwe. Amen. Haleluya. Deka kirira mukamengale zamani mukama wetu asima amesema. Amen. Mimi hilo tugambo mkihulie kugira Biblia ruhanga ruhanga na tugamba tuleke kwe constituenka tukonze na batahi beitu. Haleluya. Amen. Mutukonze muno abana babasaiza beita kusangire mu mako kigabo cya ruhanga cyataha mu mutima na kihulira kyo mpaka no mu moyo. Mwana msita wange nza kumwenda abisemu nenye mukumisemu hati bunu nubobwire tuja kuhera mu bisembo pastor wetu agape tu bisembo twongera ruhanga abisembo runyakwine mwena aite mu misoga ruhanga koleki amuhongere ndete akazina kokongera mukama wetu ruhanga kansi merhanga
Tena kunitara mtema bozo. Nyamba nifundikire. Ngena kule. Nebini kwa ni msabi atakura ni msabi. Haleluya. Kitabu kikienda kusoma. Kama kune. Moto yangisha ya baba wao. Akachayo berotekanizi. Iwachini. Izogenda kule atobanza tugureyo manya maturale bunyobwa. La ndoto kiatara tukoli. Kazoba kangamba tasa kuja hano akabanja. Kazoba? We wamukenga kubi. Akitani atukonkona ukamara kugendo. Yatujumera kimu na abana. Hanyuma aboye utafayo. Ninye ndogumisize omwako ogu. Omwako ogu abokuba nindora nabasejja bayina abakazi ababi babombekira. Hati nyonyino mukasi nkayiwe kigenda kuombekera aboye. Nja kwesibezi. Onyombekere kuo. Nanya nduga mkitu cha Kazobe. Beralema byenkora ndaiba. Kwiba kibi. Kandi abole sintu kwiba kibi. Hayita bazaba abantu bekanisi. Nitusaba. Ntusiba yongaro ibe nanga. Hari abantu abangambire mbosa kusimba njekaliyo. Choma isene tugisimba. Simba nya kanoni kombekerenje. Abuli abantu basakaza nibagamba. Uino mukazo murungi to tamombekera kikoli kidomo. Kala kuleta na akataya habwe. Kaya aboli nyoka kimanya nzolindolera. Aboli. Kama kune. Abataina bakazi babwene naku. Zoya gwara. Wangu isa papa wanyaka tsai. Chini. Izogenda kule atobanza tugureyo manya maturale bunyobwa. Zoga tugureyo bunyobwa. Ogenda mwala mkazi. Omugamba tuletereki ebinyobo. Genda talo. Omugambe terazimanyinja. Go tuletere ebinyobo. Aboli bari kutekanza kachayi bana. Etujani tukwase mu ntorara. Inywa tsai hinya dalinge wange. Kiki kana Aboli. Kandi ijo tuskali kansigira go tuskali bijiko. Skali. Yalo beno ruka ku mihanda yole se skali. Nangwa aboli niyo banzo binyobe byo esa kubinyota aboli. Banzo ndeke nyo. Opambizo to nyebizani byabye binaka nyoka kuzibwa amata. Aboli kakuzibwa akasera akobura. Banzo linda aboli. Mazima egyo china inayo aboli. Beti turuno saita wa mlina. No osawata skali. Osawata skali. Nyoni nyakula bulikimu mukamudu. Ninya wakula bulikimu chana. Saita. Akili kutane. Hey. Kama wangi. Umuntu akeswera kiki. Mukazi kyo. Kali nyitira munju ruhanga wange. Abantu bakangambira. Bangamba waswera keki. Sasira chai. Aboka kusamba busa musukali. Kale. Kiona kya kubara manyali nyita manyali kolaki. Wale bayazairo no mukazi uri na mabere. Alihangara munsi n'ubarinyita. Alihangara kiri mutongi semirembe. Wali bayazairo mukazi uri amabere. Kandolo itano Saita, kama wapona samuka mu. Bulikimu chela kila mto gwanga, bulikimu chela kila mto gwanga. Manya bona wesi. Nokala ki? Nini kwa chocho kusoma? Yenda. Ndaga kana kwa hamesku. Amesa makalese. Unoso. Gambia tokufu. What bit? What a maze. Somana maze pia na bitula enda drum. Ogitus. Embwambi ndaka kwa kajoko mkitura mbe yagire. Kasasuro yorwale. Iwa nasi yone kasa mune sana. Ndaba.
kabina ebinaka nakabye ebintu kabyanjuwashi nyoka nabona mkayo msaita mungu hati zino saa singa izo yikuligia kuliyera mbwatu yana kuchikakiro hanga wange ocha mkamo yitukena kwenu empwe hamtima orwana lutalibaniza ayiserwe ninyo mbwatu kabonena kumuka yange mungu Mjamyogo. Akike ise kundara? Ngizire kwa mzire. Mwana kanio karuzunji. Omziro. Yo leta karuzunji. Mkurumi yana kunyira kashaka. Na bano mkutumba wewe nzale ndukuvi. Obu na ruwa myogo na rulehi kuita. Ruwa myogo na rulehi kuita. Obu tuwaka nungu yakshia. Kunyira kashaka. Yo lyo. Ndukurungi. Eto myogo aliyo mko. Myogo aliyo munjo. Naangwa Yit awe. Agenze rakuda. Agenze? Hati mkwinira kashaka. Hati. Omwana guwali ati. Omwana omusaija wao. Hata lekyo tamanyiro. Ayecho tamanyiro. Hati nyo kwinira kashaka. Hawacha cyane kitakihoda zangi nacho nabayagi. Waza wakaleta. Oru wano. Nyonyi no mfumu wange gegete kwena akaitaro. Ebya kanisa burugero kimu. Toba kumanya no kumanya kugenda na gukora buri kimutiona. Buri kimutiona bana na kukikora. Basta takuja kimanya ngungire. Takimanya. Mwana hayo kampe. Hadi jayo. Mtwalegi ebi. Mtwale ebi. Ndagi hanka. Okolo parazuru wana nka hofuna. Beki mwana huyo mayekundimire yafuka. Undimire yafuka mwa kidoti. Nale mefuka mwa nyakitokoli. Nale mefuka mwa rombitoki. Nyana ni nsasi. Chakumasa mtwale bito gisobora. Mtwale bya mazima. Nzakulenga. Hata na kusumikira plan ndio bwata gisobora. Kusikikiro rwana runwengeri runtamiremo. Nzagisera. Bayitu. Naisobora. Obata gisobora tumsare plan ndio tukiswezi. Tukiswezi. Tuketero msaito murungi aliyo msaito murungi mzee yo wenaku. Yaki bona chikore kemwe na kuyatyoko. Nyowo go mwana kama kuni. Akampika hano. Hano. Maya mtu kuizu. Ti kwendera unaswerwa. Nago kikuswerwa. Nuko musaiza. Aje kumuhebya okulya amunywise amulise anyetere kimunanyo wankire. Ayo kuswerwa. Msaito wana hakuhebya okulya kuruyi. Kanu kwate na agenda ye na agaruka nukwate. Benyi na akabazi. Benyi na akabazi kakuletia myogo. Benyi na akabazi ngakuletia akabazi. Nokamtera hansi ekitabu. Buleke mutiona. Ina musaho mu. Nokamtera hansi ekitabu kwa buleke mutiona. Na akabazi yako. Buleke mutiona senta na kwa zone za kwa na leta mbidu gona kwa na leta na kwa bulungu kwa na leta na kwa. Ngaine kakwe. Chokmaisa ne wana kwa mkozero. Kwa na anti yuta mura buleke bisanga no kwa mkozero. Kwa kunkunyera nyana. Akasoka na sibisa kaito na angura atino alibata na hansi tukiharuvati tukiharuvati kampe myoga atakisiri katekansi koka katekeka hansi apelo mopelo hansi mubyana nani ambiameo yego buliki mchwana acha kubana haleta buliki mchwana na haleta sendo zao na hakona na haleta sasa
kutandura kwe bintu business boiremu abukuba account ya muzei abone ya kakusikia ayone milioni 10 so kwenda tukapata kwa business na sasa tutwala isome sikole kibali milioni 10 zongera muhadiwe yes muhadiwe then sister na tumgari isomero ti kandole milioni 10 iyo kozerege budget ya kwata zinga kali vite kwa ni kagwa aro budget ya nkozera hanu ebiri ibintu milioni 17 bitu nabantu tukubanza bari mukwata mu milioni 9 tulizo milioni 20 milioni okozere budget ya milioni 5 ati wagamba mbanka aliyo milioni 10 then tukumaisa nto antwetaga kusere zindi bisanzwe ati wagamba na abantu no batonga mitwaro milioni 3 tukumaisa zindi tuziyanka let me first ask my sister Lydia isomero mutagaruka yo okay bitune banje nawo twene budget yo kozere ibintu byogaruka na bisomero imanye mitwara sente banje letendo leo Yo da no kora. Yo mwenye kulida kazinga hanu ni nyenda kuoga, nyenda amezi nyoge. Mama, line haizo. Line ya ni jamaa mkio. Ndabe. Do na pesi mwi do. Biki biki. Kwata do le. Biki ko basimu do. Kwata mo. Jamu na bia na magu. Yangu. Mwangu kani usinge nyere neno sana chungula kwa fuona mulika sonda kona tingwa ko tsasa kama kune nza kubambe chungula no sanga kurungi yongo kurame batareke byawe byaka sana na nyoko paka wakachaga na polisi maguru kana nani yakuti utokea ngani mno tuleze bien kama tona ngapi kutokea makine chana kite maikona na kina kibali kaseji kan bwana chenga ali
Não, menino, já comeram com sangue, eu comi esse. Mas isso não é vitória. Ninguém é fininha, filho. Eu tô botando a volta de alho, mas ninguém não mora senta seria o carro. Ninguém é louco. Um celular é gundo, eu, por aí. Não, mas eu tô falando. Mandolino, eu tô falando isso, parecer no big group. O que avança ali, eu vi aqui a menina que tá aqui, eu tô aqui, até eles já puxaram, que tá no puxaram. Eu tô ali. Ei. Eu já fui ter tá. Sabe, vai me mostrar. Tá puxando eu, tu vê esse cara, tá. Na casa da frente, dá na vida. Não é com sangue esse. Isso não é com sangue esse. Tá. Para balancear. Não, mas isso sim. Ele mini, garanto vitalidade. Não vou nos mais. Dat kan geen de me. Não guia por o aqui. Daquela que não se possível nem de ma. Canio de mam, leo kungana muno ba. Já te conta que tu vai cuidar vai ver. Não pensa muito no mundo. Não tem essa tensão. Deu um tumulto. Hey. Como mam? Nem tu vai ver o cunho vai ver. Canio de comiremo, muno. Pandola. Mugamo se levanta o cuiva atalinho. Vamos kuivile banda msuru. Mu 4 milioni. Kandi kawatabuka. Watabuka mimi. Betio. Wote wale mabakaza watakusua. Nakaza isi asina kutuma busuma. No agiye komiremo na kutuma busuma atinka. Kama sister ngogo no mukora. Akute anda bana kumkoeka. No. Banda chali. Asante nanyi ni nduga kanisa. Boni ni bro and sister. Kiba tibi banda ujumbo mnakona uzini kuranga mkamwangira. Hata chikumtokeza kikampini. Ibanzo ndo ijuke nuko abazebetu bapambana. Atunua bakapambana alibongana atujuma tuli basuma. Nijuko bwiro kanu kawa kachali kana. Nyombe ndo ino kimuima abukuba. Agiye komiremo hata tujuma busuma biki na biki. Nango abaleka. Baro magerendera. Abo
What's